Na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb yuav rov qab mus ua tus tij laug nkawd tus tub tus nyab tauj tshoob puag tom Mus Mooj na. Hnub no taug kev kiag lawm, nce tsheb los zaws li no lawm na, npaj khoom rau saum tsheb thiab. Tab tom npaj yuav sawv kev mus tam sim no na. Cov kwv tij neej tsa no yog cov uas tub qav tub num, cov yuav mus pab ua hauj lwm na. Peb yuav npaj mus seb ib tsoom phooj ywg sawv daws ho caum tawm peb mus seb ho yuav puas yuav lom zem npaum li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Puag tod deb deb li thiab ces cov kwv tij neej tsa poj niam thiab sawv daws yuav mus ua hauj lwm thiab ces peb mus plaub lub tsheb na. Hnub no peb tuaj mus ua tshoob na, tuaj txog tom kev tom no. Tseem tab tom yuav noj su na, yuav noj su, yuav thau, yuav dua ncej pob qaib noj tso na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Teb chaws tsag no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab, qhov chaw no los kuj zoo noj su kawg nkaus li thiab Hmoob. Txog txoj kev no ces lawv tuaj noj su dawb, ua nab yam dawb vog ntawm tej no xwb na. Tuaj coob tas zog li thiab. Rau kiag ncej pob qaib li no lawm ntag. Ntau tas zog li, ntau tiag tiag li, hnab hauv no ces yog qaib nkaus xwb. Ua thaij li no ib pliag noj, kuv tseem thaij thiab ces tau tsawg ntag. Ncej puab qaib nyob tom no, ncej puab qaib na. Qaib tus ncej puab xwb, nws ncej puab qaib os. Qaib ncej puab tiag, ncej puab qaib tiag. Ntxim qab tiag tiag li. Txhob ntawd YouTube nrov. Ua ntawd, nws tsom koj ntsej muag thiab kom lawv thiaj paub tus koj. Tus no loj tshaj plaws. Cov ko taw no los, cov ko taw no ib sab. Koj tsis yog pij laj, koj muab thau tsuj tsuag los rau no es kom pom tag nrho na. Cov neb ces tsis dua ncej puab rau nej na. Cov ntawm nej mas dua rau peb xwb na. Thaij xov tooj los nqa cov no rau nej noj tso maj mus a. Thaij xov tooj ib tsam thiab. Dua tsuag tsuag ib pawg no lawm, tsuag tsuag ib co ntau tas zog nyob hauv no. Pij Laj thiab koj thiab, Tes Ntsuab thiab Nkauj Nyab nej. Lawv thaij mas noj rau kom loj tshaj plaws. Ua li kawg no tos qua rau lub caij tos kiag ntsev li no lawm. Tib pawg qaib tias xwb. Leej ntsev tsuag tsuag ces muab yaim qhov no lawm puag tod ces. Tau ob lub kiag. Ua cas luag ib yam. Los tom no. Los los los. Noj kiag lawm na. Tsis noj na, tuaj txog tom kev na, ntsia seb. Koob no sib txeeb qhob noom noj thiab tsis noj. Tuaj txog ntua ze ze ntug zos no lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj txog ntawm no ces tseem ua yuav tab tom hnav khaub ncaws, yuav hnav khaub ncaws ces yuav mus qhov no lawm tod na, qhov no lawm tod lawv zos nyob ntawd lawm xwb. Deb tshaj. Hais kom nrov, hais kom nrov. Tuaj noj tshoob Moos Moj na, yog tias nej leej twg nyob ze no ho tuaj koom kuv thiab na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog vas thib 18 lub ib hlis ntuj xyoo 2022. Ces peb tuaj txog kiag ntawm ntug zos ntawm no lawm na, txog ntawm ntug zos no ces tseem tab tom ua hnav khaub ncaws yom. Tab tom hnav khaub ncaws yuav npaj nqis pais hauv zos tom niam tais lawv. Yog niam tais lawv. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb tuaj txog kiag ntawm ntug zos no ces tseem ntes tsheb ntawm no hnav khaub ncaws na, hnav khaub ncaws tso, yuav mus tau qhov no tod ces yuav mus tom yawm txiv thiab niam tais lawv. Zos nyob ze ze tod xwb no na. Hnav tsis hais nqa ib lub phim ua. Tseem koj hnav ib lub, ces hais nqa ib lub phim. Tsis tas hnav li, ob leeg tsis hnav twb sib phim os. Tseem yog hnav koj tsis hnav ne. Ces yog twb nkawd twb tsis hais los. Koj tsis hnav los, ob leeg kuj tsis hnav thiaj sib phim. No mas wb tsis sib khwm na. Lawv thiaj paub tias nrog Maum hnav tshaj npib. Xyuas ces lab Pob tw tshiav nroj tom no pob tw daj tas lawm. Tshiav niag nroj. Tuaj txog ntua lawm na. Yog tsis los nres qhov no, koj tsis los no nres no. Ua lub tsheb cav nyob no. Twb coj hluas nkauj tom no thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov no puav leej yog hluas nkauj tag nrho na. Ub, hluas nkauj teb chaws no zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg na. Tsis thaij lawv saj tshuaj. Kuj tshee kawg. Kuj tshee kawg, yog tas zog tsis. Tias tso mus cuaj cuaj los kom zoo thiab no ces yuav haus tej me ntsis thooj tuaj no na mog, ces yuav haus ua ntej neb na mog. Haus no haus kuv tsis tso. Haus no haus kuv tsis tso. Kuv tib caj txheeb, kuv tib caj txheeb tso, kuv tib caj txheeb. Txiv caj txheeb los? Nws tib caj txheeb, nws tib caj txheeb, nws tib caj txheeb niam txiv huv si, ob tug niam txiv, nws tib caj txheeb niam txiv. Hais tias kom neb ob tug niam txiv los nram no thiab no. Nws tib caj txheeb niam txiv huv si. Thiab tus me tij no. Ces cev rau tij, cev rau nws tij, nws tij xwb, twg yog tus nws tij xwb mas. Li no yom, qhov no lawv tias hnub no nej tuaj theej tsav thiab, mas ces hnub no lawv tias peb cov niam cov txiv lawv tias nyab neeg nyob tsev nyob tos nraud lawv tias nej cov lawv tias tuaj kom txom nyem thiab ntag na. Dab tsi los tuaj lawm siab yeej mus loj ntag na, nyob tsev tos na. Siab yeej loj ntev, yog tsis loj ntev yeej tsis tuaj txog li no li. Siab yeej loj ntev. Nyuaj siab nyob tau tub thiab. Tshab plaws los muab tsis pub seem ib tug, pab niam nej tshaj li cas na. Yeej tsis seem hauv koj li tuaj thiab na. Yeej tsis seem. Kwv tij Cuam Qhua thiab. Neb lub uas dej na. Xav ntxiv lub no no. Ua li no yom, Luj Sam ces yuav tham li no rau nej ob tug me kwv luag no hais tias nyob li peb teb chaws no ces peb ho tsis muaj tus nus tij li ntawd. Tsis muaj tus nus tij Cuam Qhua los peb tsis muaj na. Yog tus nus tij Cob Txheeb los cuam los tij Cob Txheeb nkaus xwb ntag na, ces peb tsis muaj tus Cuam Qhua. Tus ntawd los yeej tseem tshaj tus ntawd li. Peb ho hmab dib hmab taub los sib xyuas tuaj txog nram neb no los tej zaum peb yuav tsis kom nej muaj thiab, rau qhov peb teb chaws no los peb yeej tsis siv hais no. Yog hais tias tsis siv los kuj hais tias qhov tseem ceeb yog uas nus tij Cob Txheeb ces yog tus tseeb na. Ntawm me zeeg ni, xyoo no ntxiab muaj nkaus mob ntxhais nkaus mi tsev li nplua leej niam leej txiv lub qab vam tsis tau tuaj npho li xuav yuav tsis tes yig thiab tes ncaus tsis tes nyab es thiab tes nus hmo nyob tuaj tom qab hmo es cas tsis nkaus mob ntxhais nkaus mi es sawv tawm tus tseem mus ua nyab tuaj los tag nrho tsev leej niam leej txiv lub vam li npho tsus es ntshis yuav tsis nyab tuaj tseg nus hmo Hmoob kho siab li ntaus kab es li yuav tuaj txog sib ntua pom tag li nkawm ni me tseeb cas leej niam leej txiv leej nyab thiab leej Nus yuav ncig li hlo tom hlub li txais tuaj mus roob siab nyab leej. Nus yuav tsis txawm lawv cia li yuav muab tau kab mis uas yeeb nploos los rau wb haus, ntshe wb haus txawm haus, ntshe wb yuav haus li ntsoov rov qab los rau kuv leej niam leej txiv tus me leej. Nyab me nus tuaj nyob tom qab tsis txhob khuam siab mog Hmoob, cas leej niam leej txiv kho siab luag no, leej nyab thiab leej mus nyob tuaj los tom qab ncig hlo tom hlub li txais tuaj roob hab mus yuav txhawb, cas leej niam leej txiv tsis txawm lawv cia li ntshe yuav muab tau kab mis uas yeeb nploos txiag los rau wb haus, ntshe wb yuav haus tig li ntsoov rov qab los deev tag kuv leej niam leej txiv me nyab tuaj thiab me nus los lawv lub plawv ces zoo siab luag no. Ua cas no mas peb yuav ua nqaij nqaij rau nej xwb ntag. Ib yam li tias peb Hmoob xwb ces peb yuav ua nqaij xwb na. Txhob ua txeej txhab ntxiv os. Cov tiag ces tej hluas xwb xwb tim tim ua yog paub ua cia yuav ua tseg los ua ib txheej ob peb tis los ces kawg yuav tau siv li ntawd. Yuav haus lawm yuav tsis ua neb tsaug neb txhob xav li cas ne mog. Haus cai tawv zoo nkauj kom tig, haus li yus haus lus yeeb li tiag no na. Tus muam luag thiab tus nkauj nyab na, los no. Koj mas yog haus ib thooj no na. Ne, cov ntxhais nyob nram nroog los lawv yeej kob has ntxaus lawv. Txhob nti koj, koj nti koj kuv maim koj. Koj tsuas lawv haus no thiab peb yeej tsis yuam koj haus lawm na hnub tshiab na. Lawv tsum luag thiab ne. Txhob chim. Ntseeb tiag tiag, xa kom ntsho pa lug ntawd. Tab kawg. Ua yog kuv me ib niag kwv pa xwb os, yog ua hluas hluas li ko ces muaj npaum lawm. Kuv yeej haus luam yeeb thiab ntag, tab sis kuv tsis khaws haus ib thooj. Tom koj ces koj tseem rov qab no. Nruab ntev nruab loj, tab tus tib pas xwb nruab loj. Neb maj mam nqis zog, yog siv zog me ntsis no yuav tsis txham. Tau kiag, tau kiag tawm. Lam nyob hauv tsev xwb los yeej ua tsis tau hauj lwm, tab sis kaj tshoob kev kos ces ua li ntawd xwb. Koj khoov kiag khoov kiag. Txhob ua nrog pem. Haj yam zoo heev. Mas cuaj caum cuaj tab sis tseem xya caum thiab. Ua tau kub, tau. Ua tau ib zaug li. Txhob tig nrad. Twb xav xav pom tus me nyuam yij thiab xav pom tus me nyuam los vaj tig mus dab tsi nrad no. Txav tom no es kom hluas nkauj ntsia yus thiab, nruab yeej ua tau li. Sib yog txhob foo no, twb tsis ciaj. Tsis tau, tsis tau kub. Ua li no na mas, tus me kwv laus no txhob xav li cas thiab, tsis yog hais tias peb nyob yog tos niam txiv taug ces peb keej keej thiab txawj txawj, tab sis mas yog hu ua ib thooj xwb ces yeej hais kawg kiag thiab no na mas. Peb los yeej tsis ib yam thiab xwb mog. Ub, yeej tshaj li mus txog no hais tias tshaj li tiag tiag. Ua mas txog lub no xwb ntag. Kwv txhiaj los luag txawj, los yeeb los luag qhov tau nrov kiag li no xwb no, ua nws ploj ntais rau hauv kais xwb ntag. Txhoob los luag txawj, txhiaj los luag txawj. Thov zam txim na. Thov zam txim na, tsis yog hais tias peb tuaj xeeb xeeb tsav peb yuav ua luab vim sawv daws yom, tab sis mas tej thaum kuv kheev kuj li cas yom, tsis li cas yom, tab sis kheev li no uas yuav tsham li los nej txhob xav li cas na. Yeej tsis xav rau qhov peb yeej xub tsham ua ntej lawm. Nej txhob thaij tseeb tseeb na. Li thaij tseeb ntag. Tuaj kiag ntag, tuaj kiag ntag. Kuv ntsib tsam peb los nej. Npaj ntag. Niag kheev haus yeeb xwb tsis kheev haus yeeb thooj na, ces yeej txham me. Loj npaum no mas pa dev xwb mas. Nej mas keej tshaj peb lawm. Kab no yog niam txiv neej nug kab me yeeb no rau siab na. Loj xwb pa dev kiag niam txiv os. Xav lam tuam cov yuag yuag no ces, xav tias nej tus me me av yuag yuag no ntshe yuav tsis tau hauj lwm no pa ntev kawg li. Mas no mas lawv haus yeeb thooj kiag lawm ntag. Txhob txham, ua kom kub cawv ntag. Tus nraug vauv no tsis kav. Nkaus kiag li ko xwb ces txo kiag tawm xwb. Ua kiag ko ces txo ua qis qis tau, ua qis tau, ua qis tau. Koj ntxhais kiag peb txhais tias koj txo kiag. Kuv saib ua li na, uas koj kab li cas muaj tab sis uas nws yog qhov zam lub txim yom, txhawb txheeb ntawm Hmoob nej tuaj ntsib los tias Paj Taub, Paj Txhoob Ntsis Kos hlav tsis ntsib los yog tus nyab thiab tus niam tais ntuj los tej peb zam txim yom. Tsis tuaj pom qab ncho li. Tseem haib tshaj niam, haib tshaj niam txiv lawm thiab. Koj khoov kiag qis tod thiaj txo. Tus nkauj nyab na, haus ib thooj os. Txhob quaj quaj, haus ib thooj, yuav tos nej los tsev na. Nqus ntag, nqus thiab kub. Txhob quaj quaj. Kuv thiab uas yuav li na. Ua li mas haus tsis lawm los tsis ua cas. Ua no na. Txiv me nyab cov me nus kom ncig li no muab pam yeeb wb yim niab tuaj rau nraum hav. Leej nyab leej nus muab cov los tau leej nev leej mi nkaus mob ntxhais nkaus mi vawj tuaj mus tib neeg thiab los tib tsab mob. Leej niam leej txiv me nyab cov ntxawm me nus muab pam yeeb cov mus ib li ho tuaj rau nraum cua ntshe yuav muab cov los tau leej nyab thiab leej me tub roog cov tuaj mus rau leej niam leej txiv nyob hauv tuaj mus kom txhua hmoob tsab kho siab ua luaj no xyoo no tuaj txog rab teb roog ntuj no cas hmoob kho siab ua luaj no yog muab nej tes los rau wb tuaj wb li thoom siab nrog nej mus thoom npab wb li los txheeb kev neeg kev tsab tuaj los tom qab hmo muab nej tes tuaj Rau los wb tuag ntshe peb li mus tuag txheeb kiv nees thiab kiv tsav txheeb tuam los kov txhua ntsig yuav zoo zoo tes neeg es thiab tes tsav ib siab tuam lawv mus ib txhis tshua. Hauv tuaj tag nrho rau nej cov niam cov txiv sawv daws. Npaj no mas haus tag nrho cov niam cov txiv sawv daws, tsis yog hais rau haus rau nej, haus thoob plaws lub rooj rau cov niam cov txiv na. Cab twg ne? Ua tuaj rau nej cov ua neej ua tsav tib si ne mas. Hmoob xyoo no cas nkaus ntxhiab muaj nkaus mob ntxhais nkaus mi sawv tawm tsum tseem mus ua nyab lawm tiag tiag, tsis yuav tsis lees nyab thiab lees nus lub me thoob nres ib tuag tsis nco nqa es lub thoob nres ces ntsug pluas luam nyob ntsug pluas plab qhuav zos. Cia li nquab luam lawm ntiv tes mov xyoo no nkaus mov mus ua nyab tuam tag nrho tsis yuav tsis lees nyab lees nus yog tuam tom tsev yuav mus tau niam ob peb hnub tuam los ntev niam tau niam ob peb hnub tuam lawm los ntev hmo tsis nkaus muaj li ntom tawm li yuav ntsuag yeeb tuam txog li nkaus nyab thiab nrau nus tsis li yuav tsis txhob tuam quas tsis txhob nco nkaus nyab mus ua lub neej txheeb yus yeej rau tes. Nyiaj qab rooj tsis yuav ci caw leej neeg leej tsav thiab ci caw nkaus ua li kev neeg kev tsav li tau lub chaw ntos li lub los chaw poob mos hmoob kho siab ua luam lawm li no nkaus ua tsis txhob quas quas. Mos ntsis yuav seev yus yeej tias tshuav li nkaus muaj mus ua nyab rau niam ib rooj ntuj los dib dib nkaus. Muaj twb yuav tsis neej tsis tsav rau niam los ib rooj teb nkaus muaj ces lub ua ciam oob quas muag tuam. Sib qe poob nco nco me muam nyob ntuj txoog li txoj kev dib mos hmoob cas nkaus muaj mus ua nyab rau ntuj. Li sib txoog txoj kev dab ua nkaus muaj ces yuav tsis neej nyab leej nus nyob tuam los tom qab nkaus. Muaj ces twb nco nco me nyab tuam thiab me nus ua ciam ntsis quas muag los sib qeeg nrog ncig tom roob hauv pes los. Tsis paub mus qhia leej li li twg ntsis yuav coj txhob qab li nraim rau neeg nyab thiab leej nus tsis txhob quas. Hmo nkaus muaj mus ua lub neej txeeb qab yus yeej sawv li tuam rau nruab roob ua rau leej nyab leej nus li tau lub chaw ntos lawm lub chaw poob mos hmoob kho siab ua luam lawm li no. Hais rau leej nyab thiab leej nus tsis txhob quas hmo nkaus. Muaj mus ua nyab tag es rau lub cov cas nkaus muaj mus ua lub tsev txoos tau qab li diav tuam. Txawm nruab tog tsis nkaus muaj tos li ntsoov leej neeg puv leej tsav thiab leej nyab leej nus li tau nyiam lub chaw tsho tsis ces hnub no nkaus. Muaj yuav tuam txog li ntua kuv leej niam leej txiv lub qab vam tsis tau nkag li nua rau leej niam thiab leej Txij lub tsev txoos thaum qab li liaj los pom tag nkaus nyab thiab nrho nraum nkaus nyab thiab nrho nus txias oob puas muaj sib qeeg nrho nkaus. Muaj yuav xav zam twg los chim siab txub twg tuam los chim plaws nkaus muaj twb tsis tsoo tsa ncaus. Li rov los hais rau nkaus muaj tias xyoo no nkaus nyab nim nyob tsis txhob quam es cia kuv nkaus muaj mus ua lub neej xws li luag neej es lub neej xws li luag ces nkaus muaj li nti yuav tso. Txib los tsa xov es yog nkaus txib nrau nus es yuav tsis tuam lawm los tseg tuam ces nkaus muaj li yuav tso. Npaj nkaus tis los rau hauv vam hmo, cia xyoo no nkaus mus ua lub neej xws li luag ces nkaus muaj yuav nkaus tsa txib nrau nus lub pab es tuam rau hauv tsev. Xyoo no nkaus muaj tsis txhob tu siab txib nrau nus los tsis txhob tu plawv es ntshe yuav ntom ib txhiab los khiav lawm ib txhis ces zoo siab ua luaj no. Yuav li no xwb na, rau qhov tias kuv niam ntxhais no yeej tsis paub dab tsi li. Xav tias tsis tsam mus tsis nco txog peb cov neej cov tsav yog tseem, yog tias yeej nco txog xwb mas yog. Kaj ntug tag kis peb yuav tuaj ntag. Kaj ntug tag kis yeej meem tuaj tiag. Yog tsis tuaj ces yeej ua cas, tuaj lawm ces yeej, nws mus ua lub neej ces yeej xws li luag neej, yeej no tos kev neej kev tsav tos tshoob tos kev. Tus muam neb los mus a. Hauv yog no kuv coj luag tias, luag ntsuab luag ntsuab xeeb luag tsav na. Ntxawm ne, tej mus phauj yig loj tuaj, yog mam saib li mus xyuas lawv thiab coj lawv tuaj saib peb cov neej nus ua nyab ua neej ua tsav ntag lauj. Yog tias hnub no koj tuaj koj pom koj xwb koj yuav tsum caw lawv tuaj txhij tuaj txhua thiab. Hnub no peb cov ua niam ua txiv peb nyob hauv tsev peb yeej tos ntsoov hais tias hnub no koj mus ua neej lawm, koj yuav coj tej niam hlob txiv ntxawm tej muam phauj yig laug sawv daws tej nkauj tej muam tej txheeb tej ze yuav tuaj saib peb thiab no ces koj caw lawv los tsev na. Lub caw koj haus koj. Li ntawd ces los laib tau na.